Kok Kwthang News tei PMB channel no. Taklai to belai no khusi, tamni hwnkhe taklai je 2024 ni je Lok Sabha o belai khe khusi, tamni hwnkhe chwng asa tongo, 100 no chwng asa tongo, tamni hwnkhe chwng chini oro o Tipra Motha jara khai tongnai, hamjagwi khai tongnai borok, borok bo to chwng bai milijak, tarpore IPFT chwng bai milijak, BJP, IPFT, Tipra Motha jot, ekdom 100%, 100% abo pass wngnai, abo tei kunu kebo narwk maya, kebo bada khai maya abo. Okay, hambai. CPIM rokno to chwng nusi nukliya, kunu misil bo khaima nukliya, kunu borok mane tam hin sanai nusi nukliya, kwrwi kha se hin mano. Okay. Kunu birodhi kwrwi kha se. Congress? Congress to kwrwi khano. Okay. IPFT? Supporter to romdi 100 to 30% no tongnai. 30%. Tipra Mothani bwswk no? Tipra Mothani to besirbhag Tipra Mothani to ADC area to tongo. Congress Oro bwswk no? O jaga to romdi tabuk 1 nong simna o? 1 nong simna o 50, 50 above. Above. Hwnkhe thangkha 30, 50, 80. Hwnkhe tai 20 hwnkhe BJP. Mane chini BJP ni to 20 ni slai no bango, tamo hwnkhe chini BJP ni tabuk romdi sana thang hwnkhe jodi chwng BJP simi jodi bwchai bo, o jaga chwng simna o pass khai mano. Hwnkhe tamni hwnkhe chwng o jaga tin dol wngwi thangkha, tin dol wngwi thangkha, teibo abo mane sana se kok kwrwi kha. Okay. Hwnkhe tini specially borom gwnang candidate, West ni candidate Biplab Kumar Deb. Tamo kok rwlangkha o amchaini bagwi? Naidi chini o jaga to je tabuk romdi tam hin sanai chini 2018 je sorkar phaimani yagulo chini aphuru to IPFT ni MLA. Tarpore kwchar majaro chini Sir Biswaketu Tipra Motha o thangkha. Hwnkhe chini BJP ni to kuno o jaga tabuk MDC kwrwi, MLA kwrwi. Haiphano chwng samung khai tongo. Hwnkhe tini bo kok rilangkha, Tiprasa ni area o unnoyon khainai, develop khainai, school college khainai. Obo hai. Acha, tripartite accord no norok bobo kahai khe bekha khaina muchung? Chwng to sana thangkha kaham no wngnai. Bwswkango kaham no wngnai chini Tiprasa ni bagwi. Kaham no wngnai uansugo. Tripartite accord no borok successful khaino hwnwi bwswk jora tei asa tong? Tabuk swk jora to chwng 100 to 100 no chwng asa khai bwla. Tamni hwnkhe chini je birodhi jara chwng bai tongnai, tabuk chwng bai tongwi tongnai, tabuk chwng bai haphango tongwi tongnai chini Tipra Motha rok, borok je demand khaimani, bongni bo to khaimani riwi rikha, hwnkhe to chwng asa no wngnai bwle, tamo hwnkhe chini Pradhan Mantri emon babe chini Tiprasa ni bagwi khai tongo, emon babe samung khai tongo, abo sanai ni moto ya, obo hai Pradhan Mantri jibono phano man glak chwng. Tabuk swk jora je takhuk sai thangkha, nini bwkhaktwi tamo samung tong? Bini kokno nwng bwswk jora tei support khai? Belai hambai, TMD channel tei Mukthang Kok Kwthang. Kok Kwthang channel no o jorao. Tamni hwnkhe tini mo jorao chwng o interview nahana phaimani bagwi belai kheno hambai chini dara songno. Belai nangkukmani kok sakha chini takhuk Amit. Hwnkhe tabuk je chini bagwi BJP sabka saath sabka bikas khai tongo chini Modi. Bo belai kheno chini Tiprasa rokno hamjago, jonojati rokno hamjago. Aboni bagwi chini Tripura o jonojati rokno kwbangma je wngya, agi je wngya, amono bo khlaikha, tabuk bwskango khlainai, aboni bagwino je accord wngmarok, amorok joto khlainani bagwino bo kok riwi aphai chini eko tamo hinai Amit Shah bo kok rikha, bo kwbangma chini Tiprasani je jwngjal amono bo twrwk twrwk khlainai, aswk phatsa to kebo khlai maya. Kintu agini slai tabuk kwbangma media ni hoite je Amit Shah samani amono chwng kwbangmano mankha, tabuk kahamno manwi tongo je respond, amo chwng bwskango teibo mannai hinwi chwng asa khaiwi chwng chini BJP ni torof theke chwng omono chini Tiprabasi rokno kwchana muchungo chwng bebakno mannai, amo twrwk twrwk mannai, phatsa khe borok bo rimaya, amono chwng naisinglai tongo chini Tiprasa jonojati rok. Acha, takhukno kaisa swngna muchungmani, Tripura hasteo CPIM ni government tongphuru Tripura hasteo jeswk jora twi borok employment recruitment khailangkha. Abono nai naikhe hwnkhe comparatively tabukni o jorao employment, job recruitment belai kheno kom hwnwi CPIM, Congress ni borokni taklaini Tipra Motha, IPFT, BJP ni bwkhago borokni allegation. Abono tei takhuk nwng tamo sana muchung? Abo ang sanai. Please. Je 2018 o je sorkar phaimani yagulo corona virus arai bosor thangkha. Arai bosor thangmani yagulo tabuk sorkar choli tongo, 6 bosor running choli tongo, 6 bosor kisa. Kintu naidi, sana thangkha hwnkhe 25 bosor sorkar je Bamfront sason khai tongmani slai tabuk 6 bosorni je jorao gilama chakri rikha, ya ta sari nini TSR rikha, SPO rikha, Group C rikha, bibhinno JRBT. JRBT, bibhinno nini outsourcing, nini gilama chakri rikha, nini electric department rogo gilama chakri rikha, chakri riya abo tamhina borokno bibranto khaina bagwi borok sanai. Belai kheno hambai. Hwnkhe East Tripura ni bagwi kaisa most controversial news choli tongo. Kwbangma YouTube eba Facebook, social media o chwng abo nukha je borom gwnang Rajendra MLA, bo wngkha CPIM tei Congress ni supported candidate. Hwnkhe ayang o to Maharani Kriti Singh Debbarma bo to Reang ya. Hwnkhe Reang nono Reang ni candidate tai Reang ni supporter rok no support khainai hwnwi salaijak. Hwnkhe East Tripura ni khetre norok bobo kahai uansuk, borok ki haida khaino hwnkhe to kisa bejal tongla BJP ni candidate, please. Purbo Tripura asono kunu bejal kwrwi, chini madam, chini Maharani Kriti Singh Debbarma bono pass wngnai abo 100% chini Reang takhuk borok bo chini ST no borok 100 o 100 no borok vote rinai. Abo oino o birodhi dol rok borok sentiment khai tongkhana abo mungsa wngya, abo duita seat, duita seat no confirm, Tripura rajyo duita seat, duita seat no confirm. Chwng chini 2024 ni Lok Sabha o chini Modi ji no chwng duita seat, duita seat pass khaiwi chini pura chwng sorkar swnamnai. Okay. Taklaini 2024 ni parliamentary election India ni abo bwswk jora twi important hinwi norok uansuk? Kebo kebo hwnkhe jug swlainani thangtani o je parliamentary election 2024 ni belai kheno important hinwi uansuk laio. Norok le bahai ma tong? Na, belai no o answer swngmani bagwi belai no dara no hambai ma rwo. Tamni hwnkhe important to important no tamo hwnkhe romdi chwng jodi chini Tripura ni hoite chwng jodi MP duijon swnam rohor mankha hwnkhe BJP sorkar joto lukurok sai mano Tiprasa ni bagwi bwswk nai tong. 2024 ni pore chini BJP sorkar jodi kendro o achuk kha mane no Tiprasa rok swlaijak sinai abo 100%. Okay. Romdi onek borok sao, birodhi dol rok sao, ahai riya, ohai riya, irai riya hinwi sao. Phol kaisa manwi kai khna bini phol no mwchaya. Kisa naisingna nangnai, doijok khaina nangnai. Doijok khaidi, hasteni lukurok kisa doijok khaidi, chini Tiprasani manthai jotono fulfill wngwi thanai. Haste o kwbangma no tabuk tamhinai unemployment ni rate kwbangma do. Hwnkhe percentage, hwnkhe abono twiwi tumung sikla rokno kok kwcharna hwnkhe obo no uansugwi tamo kok kwcharna muchung takhuk, please. Sikla rokno kok kwcharna hwnkhe omono kwcharna muchungo. Ta uanadi, o ekbar Modi no naidi, vote didi, Modi ji guarantee phai tongo chini bagwi tubuwi kaham khobor tubui phainai, bo vote paimani yagulo bono bo Prime Minister wngnai, aboni bagwi Tiprasa rokno koina muchungo, je sikla rokno koina muchungo, norok ta uanadi, kwbangma jubok, kwbangma sikla sikli rok norokni bagwi kaham khobor phai tongo, vote paimani pore norok, norokno rijaknai, amo chini tabuk je MP khoroknwi borok bo chini bagwi sainai, kwbangma kormochari hoite joto recruitment khaina nangmani amo joto khlaijaknai, amoni bagwi uanathai kunu phano kwrwi, kwbangma bebsa khaina khai manai, chakri khaina khai manai, amo joto quota nangmani joto borok tubui riphaijak. Tripura hasteni education no rigwi naikha hwnkhe Bharat ha kotorni juda juda je haste tongmano comparatively naina thangkha hwnkhe education policy bahai choli tong, obo khe Tiprasa rokni bagwi specially khub khaiwi acceptable da naki tamo teisa improve khaina nango, please. Naidi, naidi, thanai sorkar tongphuru, education ni je swngkha ba ang sawana thanai sorkar 25 bosor tongphuru chini Eklavya koita borok khailangkha, nini Navodaya koita khailangkha, tabuk 6 bosor si ku chini Eklavya koita khulokha. Oi government phaiwi abo jara birodhi dol rok borok no chinta khai tongo. Sikha ni bagwi hwnkhe BJP sorkar ekdom pura 100 100 nai tongo. Nini tam hinani sikla rokni bagwi, bebsa banijyo ni bagwi, youth rokni bagwi, nini bwrwi rokni bagwi bebakno o sorkar naiwi tongo. Belai kheno hambai. Hwnkhe jodi swngnani thangkha hwnkhe, Vidya Jyoti je scheme tongo, education system o Vidya Jyoti kaisa. A jaga to porina hwnkhe fees rwna nango, fees rwna nango. Hwnkhe kintu je jorao lai thangkha 25 bosor a jora to fees no bad khaiwi tai tamo hwnai, stipend rok, book rent rok, house rent rok kwbangma no mano hwnwi borok sincha kok. Hwnkhe o jora to abo norok rwi da tong, manwi manma nugwi da tong, obono twi tamo sanai please. Na ang je nukmani, Vidya Jyoti je somoi Bamfront sorkar chalogwi tongphuru, Vidya Jyoti o book rent, nini stipend rok de man abo tang naina thangya, kintu tabuk stipend mano, fees bo nangya, pura school kaham Vidya Jyoti joto chini Tiprasa rok pori tongo tabuk. Ani cherai bo to Vidya Jyoti school o pori tongo, kaham pori tongo, first division mang ani cherai pori tongo tabuk. Kaham no pori tongo. Acha, haswk kami amchai rogo swkangni kahaino kaham cholo ultai cholo paltai hinwi phalogani yagulo kami amchaini development norok bahai khe nuk? Naidi, kami amchaio to tabuk aste aste development wngwi no tongo, tamni hwnkhe jaga jaga current kwrwi current ri tongo, jaga jaga twi kwrwi twi ri tongo, jaga jaga lama kwrwi lama ri tongo, bibhinno koto kisu khai tongo, kendo ba kisa naisingni ang taisingo saka, chwng kisa doijok khaina nangnai, Tiprasani manthai mannani hwnkhe chwng mane chini area no develop khaina hwnkhe chwng joto pal baksa chwng miliwi samung khainai nangnai, joto pal baksa soman kaiwi chwng kebono naisleyawi kebono sejayawi chwng joto pal miliwi chwng samung khaina nangnai, hwnkhe chini Tiprasa area o chwng develop wngnai. Okay, belai kheno hambai.